أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الشورى، آية 19. الله Alla لطيف، moxo moxonte ɲa ni, بعباده، ti komo ŋa. Alla ni tunka moxo moxonte ɲa ti komo ŋa. يرزق من، a wa yemme ŋarjaxana, يشاء، ken ga da xanu. Mana a wa arjaxen ɲurwandi yemmen kamma, yemme be a ga da xanu na ken ŋarjaxa. Manni ga ta warjaxa ɲurwandini, warni kome su ga da Alla wa ŋarjaxana. Makka hita ŋarjaxana hanken ŋa, yonki saha ŋa, ken di xa warana. Walakin manan ni kannan xa يوسع, a wa warjaxen ɲurwandini yemmen kamma, yemme be a ga da Alla xanu. Yemme be ga da xanu ken, mana, a ti nanti n ke n da xanu ŋarjaxen na ɲurwe a yurene. An ke ŋa na xanu a ŋarjaxen na ɲurwe a yurene. Ken pe. An modi ŋa na xanu a ɲurwe a yurene. An xana ŋa na xanu a ɲurwe a yurene. Ken pe. Alla ga na xanu i na warjaxen ɲurwandi yemme be da ŋa na wa yurwandini ken ɲemme da. Idan a toxo kannan xa Allah سبحانه وتعالى limu. جل في علاه. وهو، ken ŋa Alla, القوي، a ya ni tunka sembenten ŋa. Idan, ho sembenten ta i ni kannan xa ho lampunte, o kutunnu mani me ho lampunte. Makka he, وخلق الإنسان ضعيفا. A ken ɲa ni tunka sembenten ŋa, العزيز, a ken ɲa ni xelebundanan ŋa, لا يعجزه شيء، honne su nta kontondini. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. الله. ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. من كان، yemme be ga na ni, يريد، a ga ra murunde ɲaana, حرث الآخرة، laxara soxanpon ŋa. Idan حرث, i ti ra manan ni kannan xa ga الكسب, كسب ke manan ni mani الثواب. Yemme be ga na ra munde ɲa ti gollen ŋa laxara barajen ŋa. Sahih, xa ni mufassiruna nun ti, i ti حرث هنا بمعنى الكسب، والكسب بمعنى الثواب والأجر. I ti yere a ni kannan xa ga, حرث ni kannan xa mana golle, golle ke manan ka mana baraje. من كان، yemme be ga na ni, يريد، a ga ra murunde ɲaana ti gollen ŋa, a ga gollu benu dabarini, حرث الآخرة، laxara barajen ɲa yi, tunkanti نزد، o wa jidinde ɲaana, له، a kaman da ŋa ni, في حرثه، a baraje ke di. Mana o wa gabondinde ɲaana na jidinde ɲa da ŋa ni a mani di a soxanpo ke di, soxanpo ke ni kannan xa ga baraje. Yere mufassiruna nun ti, Alla wa jidinde ɲaana a kaman barajen di maniya. A na bugu hunci baane, a na ɲa tammuyi. A na bugu tammuyi, a na ɲa kamo ɲeriya. A na ɲa kam bugu kamo ɲeri, na ɲa hoy ho ke be ga liŋa ke ɲimme da جل في علاه. Idan, ke ha ke na jidinde ɲugoya. Tunkanda jidinde ɲa di. Baane, a ke ɲa maxa ma kamo ɲeri, mo be ga n bun ke ŋa jidinde ɲa di. Hillandin ni ke be tunkan ŋa jidinde ɲaana di, a na a fasoŋontaxun da nema ɲugo kina ŋa duna di, laxara a na timmanten kina ŋa no ŋa. Mumini ŋa golli gonu dabara Allah سبحانه وتعالى fasoŋontaxun kina ŋa gelli duna di, laxara a na su timmanten kina ŋa no ŋa. Sahih, ken ɲa ni, yemme be ga na a ga ra murunde ɲaana ti i gollen ŋa, حرث الآخرة، laxara baraje ɲa yi, نزد، o wa jidinde ɲaana, له، a da ŋa ni, في حرثه، a mani di a baraje ke di. Sahih. Ay gonun ti نقويه، o wa kaman cembendini, ونعينه، o wa kaman demana, على ما، hon kamma, هو بصدده، a ga ken noxondi. ونكثر نماءه، a gaboyen ŋa o wa ken, a jiden ŋa o wa ken gabondini, ونجزيه، o wa tugana, بالحسنة، ti ho siri baane ŋa, عشر أمثالها، men tammun ŋa, إلى 700 ضعف، katta kamo ɲeri jidinde ya, dampinde ya, إلى ما يشاء الله، katta ŋa ho ke be Alla ga xanna جل وعلا. ومن كان، yemme be ga na ni, يريد، a ga ra murunde ɲaana ti i gollen ŋa, حرث الدنيا. Duna soxanponɲe, duna soxanponni kannan xaxa yere mane alkasbu golle wa tana'umu ado duna nema. Yere be, sere be gana a ga golle ɲana, a ga duna nema mundunu. A xa handi tunka ngarni kebe kono. Warni hoy gollen dabarni. A na munda i na duna i mankaxu yugo a kita. Ho gollen dabarna na munda i na nabure a kita. Ho gollen dabarna na munda i na yaxare a kita. Ho gollen dabarna na munda i na toxo a kita. Ho gollen dabarna na munda i na sigiro a kita. Duna xa dunnu ka, duna du nema ke. Warni barajin pinta xa konne renga. Ma ke a heti. Wa man kana, yemme be gana, yuridu, a ga ra murunde ɲana ti gollen ŋa, harsa duniya, duna nema ɲa yi, ken ɲa kene duna soxanpo ke ya. Sahe, tunkanti nu'tihi, o wa kinindina kaman ŋa, minha, gelli ken ŋa. Mana o wa kinindina kaman ŋa gelli duna yi. Xa hayinda a ma toxo duna kinna kaman ŋa, o wa kinindina kaman ŋa duna ya. Mana gelli duna ya, minha. A su nta kinne de, o wa kinindina gelli duna ke yugo ya. A su nta kinne. Ke aya be hakkene ke, ti ke dangani, ke aya be hakkene ke mutlaqa, amma aya yugo no ŋa muqayyada, ke be ga Suratul Isra'i di. Tunkanti, man kana yuridu al-ajilata, ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Yemme be gana ga hoje ɲamunda, ken ŋa ni duna dan ke ŋalintaxun neman ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, o wa jonde ɲana a dangani haqqe be o ko Allah subhanahu wa ta'ala ga da ra muru, o hakada ke be soxa ga da muru, a nta kinna su yemme bo ga na ra muru na kinai. Idan ke be su ga duna mundunu, a su nta duna kitta. Allah ga na xanu na kini haqqe be duna da na kinnu kuɲe. A ga kinnu ku benu xa yi, i ga haqqe be munda a nta ken kinniya, Allah yemme ga da haqqe be xanu a na ken ɲa kinniya. Idan a su nta kitta, ke be su a ga na kinna, a nta be su linŋun kinna, na kannan xa kinna, ke ɲime linŋo. Amma laxara xalle, an ga ra ke be mura wa kinna ŋa, na saage na jidi xadi. Ken bire ŋa muru honni kannan xa xa laxara xalle. Wa ma lahu, tunkanta ma ɲa ken kaman dangani, fil akhirati, laxara, min nasib, gelli taqe. Taban, sere be ga ra duna mundu, duna nema ke a mundu, taqe nta kaman dangani laxara. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم. Tunkante, am lahum, ay ma wi kundanganiya, shuraka'u, kapallenmu ya, shara'u, kun kapallenmu ga sariyandi, lahum, i dangani, min ad-dini, gelli dinanga, ma, hongo ho kebe, lam ya'zan bihi Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ga ma dunge ti kenga. Yala kapallenma ni kun maxanonga wa, i ga da kun kahu Allah subhanahu wa ta'ala yi. Kun ga i na sariya dabari i dangani, sariya kebe Allah subhanahu wa ta'ala ga ma dunge tay, yala ken ɲa ni kun maxanonga. Yala ho wa ni maxa kebe toxonga ni Bahira, a do Sa'iba, a do Wasila, a do Ham. Yala ho wa na no kebe ga ni xaburu ya, kebe ga ni gide wa, ma modi xore i ga na no ŋa wa. Ken ga ra jiban dengandi dangani, na horen dengandi da, na karti katten dengandi dangani, na sankuntaxu ngillun koyya, na hilla kappen koyya, yala kapallenmu tana ni kun maxano kebe ga i ti Allah ya, kun kapallenmu ga ho ɲa ni dangani sariya ho kebe Allah ga ma dunge tay wa. Taban lenki i wa no ŋa. Soron ŋa no ŋa kota su i do sariya kurumba baka soron kamma. I ri gi na ti ti sinen na sinyankin na xay. Ma ke a he bargo dinka ŋa taxunu. Sere be ga ma ke wutu i nan bugandi silamaxu ɲimme di, a ho de penni ke ɲa. Nan tanga na wutu an ga kisini ke, an ga kisini ke, darjan dangi ke ŋa, an ga ma wutu yatini silami me tanga. Durampinu ŋi maxano i na tan nan dabari. I ɲa xo so inta hino. Haxa tuni i na ti ti be su na ke betexi kanga. Nge me ɲi debe go gelli debun noxondi. Na xuro ti be su na ke ɲa betexi kanga. Ti balo ga gilli do kimba kanga an ga ma ray. Awa dan kanga dagana. I da ke ɲa xo farla ɲa be su kamma. Ma ke a he. Idan, bati moxonu ŋa no i wa konni nanti be su na ke a dabari. An na ŋari na ti be su na ke a sadaxi, an ga ŋali na ti be su na ke a dabari, idan kusu hay kene an na ho dabari dinan di kebe Allah subhanahu wa ta'ala ga ma koni. A ga sere ga na ɲa sabu i na hilla kappen koni liti deben da, an na tu nanti balaw ɲanan kane. Ken ɲa ni Amru bin Luhay bin Qama'a, faren ti i da ŋari sallallahu alaihi wasallam, i n ben noxon da, a gi nuxulle mun xirini. Warni a ya ni ho hana ŋa ga na mani ɲa, dabala waranto ŋa ga di riti Jaziratul Arab ke noxon di. Sahih, wa hakada a ya nda hilla kappen liti no ŋa, na mani ɲa, na Quraysiya, na hilla kappen koyi ya ni sankindi. Idan a tugaden ɲa kan nan xaxayi, Allah subhanahu wa ta'ala da tugaden ɲa na ro i n ben da a nuxulle mun ŋa baka gi xirini. Xo a ga da hilla kappe gerti na sanki moxon be, a nuxulle mu ko xa baka i xirini do i n ben ŋa. Ko xa ni ka Amru bin Luhay bin Qama'a yeti. E mani xa xa ni ke, ke tugaden ben ni a ga da hilla kappe ke be ritiya. Warna ken ɲa nda hilla kappe liti no ŋa na munu batte liti no ŋa. Sahih. A xoyi, tuwana be xa ga na ɲa ga digamen be konna i me ga nta gollintarno ali halan curondi. Qiyaman kota ga na ro i n ben da a nuxulle mun baka ga yorindini ti i nuxulle mukuya. Ko in cindi gide harenga yorindini tay moxon be. Sahih. A ɲa Arabu kuma hatuna ŋa ŋalla hare. I hoy ga sukudi, film ga sukudi hana. Idan a ga ga nuxulle mun ŋa baka, nuxudu honu ŋa baka ga yorindini tiya, i so a kayfini keni mani ga gayi. Manin konni, i ke ga yintini xara ho dabari yimme ma ɲana, i ga yintini xara ho toxono yimme ɲa ya dabarni. Idan an ga na ɲa sabu i na gare liti, an to a xunna ladi yangan xate warna ŋa kebe xote ŋa ni de. Ho ho garni nanti bati moxani ke, yirudu moxani ke, wani ke Allah ga marti maxa dungete ke ŋa ŋa hinki ɲanduya. ولولا كلمة الفصل, tunkanti hatanpancen kalman ɲa gan paxaɲi, hatanpancen kalman ni kan nan xaxayi. Allah subhanahu wa ta'ala ga da lahidu ŋutu nanti i na kite ɲana qiyaman kota i na be su tugati gollun ŋa no ŋa. Kebe do yangan xate be gan xawa i na yanqanda kamma ken digame a gan paxaɲi su, Allah ga da lahidu ŋutu. لقضي, Allah ɲi kitini, بينهم, i do me na xare gelli duna di, a ɲi yangan xate ɲanqandini kafirnun kamman xa da ɲa Allah da ke ko, Allah nti lahidun cuwaxini. Ken ŋa ku benu ga da sariya tana wutu, Allah ga ma sariya ke be riti. Nan daga bati kamanu tana wutu, kun ga bati moxonun koyine, i gi ɲana Allah ga ma ke be koni. Allah subhanahu wa ta'ala dan ke lahidu a gan paxayin su, a ɲi kitini do me na xane, yangan xate ɲi xenni kamma. Xa da ɲa Allah di lahidu ŋutu nanti kite ɲana qiyaman kota hiɲe mene no ɲa. وإن الظالمين, tunkanti haqiqa toɲangundano ŋa, لهم, awa kunna ŋa ni qiyaman kota, عذاب, yangan xate ya, أليم, yangan xate kebe ga ni mamandanan. Toɲangundano ku benu ga da du toɲa na tanan xaxa toɲa. Warni kafiru, الكافرون هم الظالمون. Sahe ku benu ga di du toɲa na tanan xaxa toɲa, yangan xate a na kunna ŋa ni, أليم بمعنى مؤلم, kebe ga ni mamandanan. Sahe warni holla ɲana mamandana ɲanin xantanke mamana, imben ni mamandana ɲe. Ibrahim alayhi salatu wassalam a ga ra da mamawa. Idan alimu yere bi, alimu Qur'ana da mana ni mu'lim, kebe ga ni mamandana ŋa. Mana mamandana ɲana wa mamana ŋa na ranu gondi sahare suntay. Warna ŋa gonu ŋalli, i yaxe ŋa sasa duna di imbi kari ramuku i ga kubenu rondini na imbundo hoynun kari. Ay gonun caga du marsana ti kuɲa ŋa tara ɲana ŋa imben noxondi kundu do kundu maxando marsa de. Mamandana ɲani, tunkanti mamandana ɲani. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم. ذلك هو الفضل الكبير. Tunkante ترى الظالمين, an ga toɲongundano ŋalla qiyaman kota. Sahih, mufassiruna pankanda koni kundwa. Nanta an ga toɲongundano ŋalla minna qiyaman kota. مشفقين, kannano gani kunŋa, Hafiz ibn Kathir ti في عرصات القيامة, qiyaman biranga xoni. مشفقين, kannano gani kunŋa, warni duna di kun makanu, ken kotanda koni, kannu hilli, duntenga xono hilli, duna di kanne mi kunɲi. An ga toɲangundano ŋalli qiyaman kota kannano gani kunŋa, Mimma, gelli ho ŋa ho ke be, kasabu, i ga da ken golli duna di. Tunkanti wa huwa, alhaala ken po tugaden ŋa ay, wa jaza'u zalika, ken po tugaden ŋa waqi'un, ken ni xennana bihim, ti ku ŋa anti hutana. Sahih, wa huwa kan, anti ni wa huwa, i dan ken golle tugaden ŋa waqi'un, ken ni xennana bihim, ti anti hutana, na konni kunda. Sahih. Walladina, yemmu ŋa, amanu, yemmu ku benu ga tonŋundi, wa amilu salihati, ga da golli sirun dabari, fi rawdatil jannat, rawda, i ta ni kannan xaxaye. Ibn Ashur ni di menu ti rawda ni kannan xaxaye. A na ɲi jin ŋa sakka. Itten da ji ke yori, sokkin xayen ca ga na itte ke yori, wa tini ke ya da rawda. Xa handi katta ke dingira haramparoyen ŋa. Jin ŋa na xanen di. Itten da yori. Sokkin xayen xa ke ɲitte halle. Ya lal azab. Kayfin xenpa ɲa kene ke ŋa. A ke ya he. Haramparoyen xenpa ɲa kene ke ŋa mene. Idan i ti rawda aslun ni ke ɲa. Ken palle Arabun xallen la ɲa kita, dingira be ga ni dingira nemanten ŋa, xo na xo ŋa i na ti rawda. Iren na xo ŋa ɲa. Sahih. Rawdatun min riyadil janna. A ga ken muku hakatin cuka mante. Idan rawdati ken ni rawdan jamu ɲa. Fi rawdatil jannati, al jannat, a ga ga ni jamu ɲa, jannatu ken ni naxun baane, jannatu naxun gabun. Idan mufassiruna nun ti fi basatinil jannati, i kun ŋa mani di, aywa arjanna naxun goru ɲa noxon di. Fi basatinil janna, i kun ŋa arjanna naxun goru ɲa noxon di. Sahih. Arjanna su ka wureni mani naxun ŋen noxon di. Amma dingiranun xa ga wa me kaane xa ga. Sahih, dingiranun ŋa me kaane. Ku benu ga ɲa mumini ga da golli sirun dabari, kun ŋa i junubu ken taxen ni kamma. Sahih, i junubu tugaden taxen ni kamma, i kun na minna fi rawdatil jannati, i wa arjanna ngorun naxun ngoru ɲa noxon di. Sahih, muyassaru ti fi basatinil janna, a do muyassaru tanam. Idan i kun ŋa arjanna ngorun naxun ngoru ɲa noxon di. Walakin soni kan xore kuntina, i wa arjanna ngorun fiyandin xaru ɲa noxon di. Lahum, a wi kun danŋa ni ma ho hinda minne ko humanten ŋa yasha'una, i ga ken xanna arjanna noxon di, inda rabbihim, i kamanne. Ho hanga munda arjanna noxon di, ken cu ko humanten ŋi i danŋa ni non ŋa. Sahih, i ga ho ho munda ken cu i danŋa ni Alla noxon ŋa. Tun kante dalika, ken be hakene ken ŋa, huwa al-fadlu, ken ɲa ni fasanŋontaaxun ŋa, al-kabir, fasanŋontaaxu ke be xoren ŋa ni, hu be n da kita, ya Rabbi, arno da ga warja ga. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. نعم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. ذلك، ken be hakene ken ŋa, mana ke be ga dangi. Sahih, a ga ti, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، والذين، عفوا، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات، لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. Tun kanti ذلك، ken be hakene ken ŋa, الذي، ken ɲa ni ho ŋa, يبشر الله عباده، Alla gi i komo sirun ŋa gi ɲaxalindini tay. Idan ke ya hakene ho ŋa, ho ke be Alla gi komo sirun ɲaxalindini tay. الذين، komo ku benu, آمنوا، i ga tonŋundi, وعملوا الصالحات، i ga da golli sirun dabari, هذا، ke be hakene kay, حاصل لهم، ken kitana i danŋa ni, كائن، ken ɲaŋana, لا محالة، ho ho ra nta ken girinde non ŋa, ببشارة الله تعالى لهم به، ti Alla yimme ɲaxalinden ŋa i kun danŋa ni ti ke ya nanti wa kitta. Ken palle digan kurumba hayrini jonŋe. Yere انتبه، na sabu ɲo harni katta noxo be sasa a xotenni. Na sabu ɲa honu da illa na gemundi yonki lunŋu ŋa. قل، fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an ken nanti, لا أسألكم، ti danŋa ni n ke nta xa kuntirindini, عليه، ke farnaxu ke kiɲanden kamma, أجرا، tugade ya, n nta tugade munduna xa ya. N ga ti noqu be xoten na hayi. إلا المودة. Ma ga nta, n ga ke be muruna xa maxa, ken ni ya, gella xa ga nti n deemana, xanuyen ŋa na ke ɲa muruna xa danŋa ni في القربى, tuntoyen di. Sahih. Idan, wonu daga i ti, istasa ɲaana kanna ŋa استثناء منقطع. إلا المودة, n xa, n ga ke be muruna xa ya, xanuyen ŋa na ke ɲa muruna xa ya في القربى, marintintaxun sababun danŋa ni. Ken tafsiri hana ŋa. I ti warini fare sallallahu alaihi wasallam, a da ti Quraysh ga alhala be ɲaana. I menu nta tonŋundini wa gajanna xa xa. Allah subhanahu wa ta'ala ta na koni danŋa ni Quraysh maxa tirindi tugare. N xa n ga ke be muruna xa maxa ken ni ya gella xa ga nti n deemana, xa di n xanu ti marintintaxu ke sabu ŋa xa maxa wari ŋa xa maxa sere xa demin kamma. Xa di n ŋa ra ni n gollen dabari. Warini n buga xa di. Warini fare sallallahu alaihi wasallam, ko a ga koni moxon be, Sa'id bin Jubair a ken ti, qurba ke be hakene kani kannan xa ga ali Muhammad, Muhammadu dunkono. Abdullah bin Abbas ti a ta jaw. A ti na sabu ɲa maniya. A ti kompon laxe su nta Quraysh noxon di ma ga nta marintintaxu ga faren do ken me naxa ne. Ho ho ga ni Quraysh kompon laxe su n putinte ga faren do ken naxa, alayhi salatu wassalam. Nan ta ni Quraysh n kan ŋa bane hede, ho ha ga ni Quraysh kompon laxe ya. Idan a da muriya nan ti n ke xoni, nta demande muruna xa yi, nta hotana muruna xa yi, n ga ke be muruna xa yi, ken ni a ga ni n xanu ti marintintaxu ke sababu ŋa في القربى، أي من أجل القربى, ti marintintaxu ke sababu ŋa na munda ga ni n xanu ti ken ɲa, xa maxa n deema den xa xa toran maxa kiɲi ŋa. Na ke bana munduna xa yi. Ikhwani, na sabu ɲa ɲimme soron ŋa na wara ŋa, honta bonontay. Warini, an ga ɲini sere go ano, an ŋunon coronten ta haga, sere kafu. A ra nta ri kitte ɲomina ŋa. Mais an ɲimme soro ku ga wara ŋa ta da forsun kita. An ɲimme soro ŋa bara ŋa, Allah da jarabi xore kiɲa ŋa. An pay duwa na Allah na sabaren kina ŋa, xa jarabi xoto, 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 xoto ɲeni mene. Wandu ŋa na bara ŋa ken nan ni, an ɲimme soro ŋa an palle sere nta saga ŋa. Mais an ɲimme soro ŋa na bara ŋa, ken ni xibare tana. Ken ŋa ɲaana hi tana. Idan fare alayhi salatu wassalam, a hay ga Allah subhanahu wa ta'ala da du toxo kan bato ɲeri kamun nanti faren na ke ko Quraysh danŋa ni. Nta hotana munduna xa de, n xa n ga ke be munduna, ken na xa ni n xanu ti marintintaxu ke sababu ŋa, a xa maxa tora kiɲi ŋa, a xa ni n lawara. Idan, haqiqa, xo xirnana, an coro ŋa, i ga nta n deemana, i na lawara ken tan ni maxa tora kiɲa ŋa. Ma ke a he. Xirnana su ga ŋuɲan xote ke yaxen kamma lenki, a kaman coro ɲa ga bare, haqqe be soro ŋa bariya. An ga na ho tirna a tini i nti soro ku demande munda, mais i ni wara. I ni gollen dabarta. I ma la hi demande me xadi. A su digamen ŋa ɲaana ke ya. An coro ŋa na bara ŋa, a me balawunta ŋuɲan xote, an ga toran cusu ka humanten ŋa le, har sere be ga munda a kama ŋa kanna ŋa. Har sere be ga munda, ga munda i ntinta ŋa, a kama ŋa kanna nan tinta ŋa. An coro ŋa na bara ŋa, xa na ŋa kanna ŋa diga yamar gonne ŋa. An coro ŋa na bara ŋa, i ga na gare be tiha ŋa na tuma be si a ɲin kollandi, xa na ŋa saxa i gonnen kani. Arni watana i me soro ɲanda kon. Idan tafsir hanan pay kene ke ya. Tafsir hillande, إلا المودة. Nxa nga ga ɲagana kebe ya, ken ni xanuye ɲe في القربى, maren tintundi. Nta tugare muru na ga de, nga kebe muru na ga, ken ni a ga ni maren tintunga, a ga na kun xanu. Ti fare alayhi salatu wassalam, Allah da ɲamari nanta na koni, nanti i nta tugade murunu de, nxa i ga kebe murunu ummato ŋa, ken na o ni maren tintun xanu. Sahih, maren tintu, mufassiruna num pankanda ko ere nanta ni kan nan kay alil bayt ke. Faren ti ga kebe muruno, ken ni mani o ni maren tintun xanu. Taban, ke tafsir be hakken ken tafsir sahante ɲani. Sahih, Sa'id bin Jubair nu kunda ke tafsiri koni. Faren ti ga kebe muruno ni maren tintun xanu. Ken tafsir sahante ɲen. Walakin an tuwaxun na ladiga. Sere be ga na ti i haba ni sere ya, na ɲa haba yi ti ken ŋa, junubu be ga ken da, an tuwaaxu ŋa ken di. Haja sahante ɲa li ken kamma. An ga na di dambin coyi katta kabila, an ga yi ti ken ŋa, junubu be ga da batte, ken xari haja sahanten di de. Ho gabe a no ŋa lenki, digamu nulli siki ken faren kisimaren ɲa. Dalile suntay. I ke woni ni faren kisimaren ɲa i ta. Hibe nda konto golle i ke ni faren kisimaren ɲa. Hube nda lahi bandaxu i ke ni faren kisimaren ɲa. Hube nda lahi duɲana hitana ken na ti ken faren kisimaren ɲa. Ma ke a he, ti Alla i ma nda ko Qur'ana di nan ta xano ku xanu. إلا المودة في القربى, i su ke durusinten ŋi su maxa. I ra nta wure i de, me ke ken durusinten ŋi maxa. An ga na seren ŋa hilla kappen kamma, an ga na ta ngiri baka hilla kappen ŋa kundo kundo. Faren kisimaren na ho konni ke ɲa dangani, إلا المودة في القربى. Yani, arno di ale halan curondi. Kebe hakene ke wa hakaza, kebe hakene istakhafa, ken hinnen kempa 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 ɲi ku kamannun kamma. Man cabati a nan tanni fare maren tintenŋa hanan. Xa kamma o xa gani lesili suntey. Tanke ɲimmena du xiri ti faren kisimaren ŋa kon cakay. Lenki ŋuɲan xotten kamma, والعلم عند الله تعالى, tuwaxun ŋa Alla ne. Tuwanon ti soro benu da ga ntinta lenki ŋuɲan xotte ɲaxen kamma nanti faren kisimaren ɲa ne. Ken ni Zordani tunka ɲugu koy, Malik Abdallah, i xabila ke. Tuwanon koni ga kebe koni, والعلم عند الله تعالى. Sahih, Zordani tunka ɲugu ku, kun koni i xabila ke, ŋuɲan xotten kamma, tuwanon po gabe na koni nanti kuɲa dantinta. Ay gonu ŋa tina i ya na yimme, o ku xa goni tini i ya dantinta. Kuɲa dantinta dinanta kutten ŋa, nanti i ni faren xabila ɲa. Amma kutte ke wa, honu a ri me o yi jammunta, ma har dalla, kun jammun ɲillo, kun menu yaxu koy. O kutan ke lebinaxu de, i jammun ɲillo ku yaxe ke ay. An na ɲini jammu tanane, an ga na hari i passeport xa sumpay. Hila te de, tandan tanto kane, tannaxate kane. An ga ɲini jammu tana ɲi passeport ke noxondi. Sasa i da ke jammu karabana illa na ɲoxo tanay. Hono a di ti kun daga hiji ti da sege sege nonŋa. Ti da sege sege Alkaba noxondi ti da ɲi kunni faren xabila dunken ɲa. An do konda sege sege. An do ku. An do konda sege sege. Tegernde hen bay haqiqa ɲa konni. Hono a di na ti ti da sege sege Madina nonŋa. A ko nan do sere be ga ra sege sege a kono dangani. Ay gonu ŋa di mari hiju ɲi moxondi me hana. Ti kunda sege sege nonŋa, i kunda ɲini ke ay. Elle gi kan ga daga hiju ŋa i da xabilan sege sege i da ɲi ke ay. Ɲa faren xabila dunke ŋa yi, man to a wonna lada, Abu Lahab xa ɲuna da habana haba bana de. Awa imbendi de. Makiya he. Abu Talib wano ŋa do faren paba saxe habe awa imbendi. Kara kafiri, an to a wonna loke di de. An konda ga tinto tinto, an da ranta tinto no ko kumo ko. Makiya heti. Awa, kebe ga na hana. Jammu imme ga nta ŋa de. Dambe imme ga nta ŋa, kebe ga na hana, an gollu ɲaana na hana. Diga an po de penni ke. Idan, o na faren xabila dunkon xanu, ken ni tonŋuɲe, faren ɲimme da ken ko, Gadiru Xummi kota. أذكركم الله في أهل بيتي. O dunŋe ti ken ŋa. Faren xabila dunkon xanu ye, ken no kamma wajibi ɲa, kebe nda ɲa muminiya. O wan xanna mumini ŋa na ŋa, o wan xanna faren xabila dunke ŋa na ŋa. Amma kebe ga ti mumini xa, abadan. Konti du wajibi ɲa o na, o na Abu Lahabi xanu. Kona ken konno yere. Abadan, banan tera ga konni. Idan tafsir hillandin ni ke ya. Tafsir sikkandi, إلا المودة في القربى. Nta xa ɲa na tugade maganta xanuye ŋa tintoyen di katta Alla, i na ken bane a muruna xa maxa. Mana a ga na Allah subhanahu wa ta'ala xanu, a ga na golli surun dabara, a ga ga tintono katta Alla, i na ke bane a muruna xa maxa. Tafsiri sikkandin ni ke, إلا المودة. Maganta xanuye ŋa na Alla xanu, في القربى, tintoyen di, mana na golli surun dabara, a ga ga tintono katta Alla moxo, men na ke a muruna xa maxa. Sahih. Tafsiri naxatandi, إلا المودة. Ma ga nta xanuye ŋa fil qurba, marentintoyen di, n ga ke be muruna xa ma, ken na xa na xa sumpuncone, a xa menu, a maren ma xa na me xanu. Nta tugade muruna xa yi de, n xa xa sumpu ke na me raga, a xa menu na me xanu, n na ke a muruna xa yi. Tafsir naxatandin ni ke. Idan, ku tafsir nu benu hakene ke ya, o na ti, ku su ka humante lahu wajh, ya ga laqa ke su ka humante ndangani. Sahih, walakin xarlen mangani ke tirindere nanti na tafsiri kan nan xa xa yi. N ga ti na Alla gi naxati soya, Alla ga nti naxati soya, hillo hana ke Alla wa seneti kunŋa. Nta xa tirindi hohoya illa al mawaddata, ma ga nta xanuye ŋa fil qurba, marentintoyen di, n ga xa ɲagana ke be ya. Ken na a xa ga nti n demana xa di n toxono ŋa, xa maxa n ga jin xallen kamma xa di ŋaran nin xirinden dabari. Hillandi nta xa ɲagana hohoya ma ga nta a xa ni marentintu ŋa, a xa na kun xanu. Sahih. Ken palle tunkanti ŋa jiki hame kitade sadi ŋa dangini. Ha? Wa man yaqtarif, yemme be ga na golli hasanatan ho sire ŋa, iqtiraf ni kan nan xa xa mana na gollen dabari. Bi mana wa man yaktasib. Yemme be ga na golli ho sire ya, nazid, o wa jidinde ɲaana lahu, a kamandaŋani fiha, a dan ken po sire di, husna, ho sire ya. Ku be ga na ho siren dabari, o wa dan ken po sire, o wa jidinde ɲaana daŋani ken di. Inna Allaha, haqiqa Alla, ghafurun, Alla ni ghafaraana ɲa yi, shakur, kufandaana ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala yi. A wi komon kufana ku benu ga ni mumininu ŋa, wa hakada mumininu xa ga kun ŋa Allah subhanahu wa ta'ala kufana jalla fi ula. Wa sallallahu ta'ala wa sallam.